ffaith am y daith rheilffordd gyntaf. Mae llwyth o bobl yn mynd ar y tren bob dydd. Ond ble oedd y daith dren gyntaf erioed yn y byd? Cyntaf ar boes Merthyr. Bryd hynny ym Merthyr Tydfil, roedd y diwydiad haearn yn pwythu. Mae'r dyn busnes Richard Crauchete wedi adeiladu ffyrnais enfawr i doddi'r haearn. Dyma ffordd newydd a rhad i wneud haearn cryf ac mae pawb eisiau brynu. Ond sut i'w symud? Mae'n rhy drwm i geffyl a chat. Ac mae adeiladu camlesu neu canals yn rhy ddrud. Mae Richard Crauchete yn gwneud bet gyda Samuel Humphrey, sy'n berchen gwaith haearn arall. Bet gwerth 1,000 o bunnau. Y bet poiall dynnu 10 tunnell o haearn am 9 milltir tu cefn i injan stêm, ond mae gan Humphrey gyfrinach. Mae y peiriannydd, Richard Trevithick, wedi adeiladu injan stêm iddo fe yn barod. Diwrnod y daith, mae'r injan yn tynnu 70 o ddynion a llwyth o haearn. Dyma daith araf iawn, ac mae sawl peth yn mynd o'i le, ond mae'n cadw i fynd. Mae Humphrey yn ennill y bet, a dyw Crauchete ddim yn hapus. Dyma daith newidiodd hanes am byth.